Panyasa Voice Box tafuna tilowere ku chipani cha United Democratic Front UDF kumene kuona kuti kuli nkhani pamene bambo Ali Mwima omwe nthawi zambiri amakhala kulankhula zokhudza ndi chipani chimenechi cha United Democratic Front akuti tu mayi Aisha Mambo omwe mu parliament yathayi adali second deputy speaker komanso anali phungu wa nyumba ya malamulo ku Mango Chingungula. Amayi amenewa akuwuzidwa kuti atuluke mu chipani cha UDF. Ndeti matikali modzi pano Panyasa Voice Box timve zifukwa zimene Ali Mwima akunenera kuti mayi Aisha Mambo atuluke ku chipani cha UDF. Ndipakamaliza timati mutuze maganizo anu makamaka inu anzathu chikonda chipani cha UDF timafuna kuti tizimvere nokha kwa inu kuti kodi inu maganizo anu mankhani imeneyi ndi wotani. Mutuza ine conversation below pompano Panyasa Voice Box. Madzuka bwanji amalawi kulikonse kumene muli. Ine ndine Nyamata wa Eastern Region. Dzina langa ndine Ali Mwima. Amene ndili pano kufuna kuyankhula chimodzimodzi makamaka mu nkhani zimene zimachitika ku chipani ichi. Ngani ndizimenezotu mayi Aisha Mambo tuwetu azale jatupele chalile jenope. Achina Aisha Mambo Anedi Poya mayi Jolobala Ishmaili Nkumba. Madzuka bwanji kulikonse kumene muli. Ife ndife Anyamata Eastern Region. Kapena kutero tabwera lero pano tikufuna tiyankhulane nanu chimodzimodzi. Chimene tikuyankhulirana chimodzimodzi osati inu kutchuka ayi, koma tikufuna tikuwuzeni kuti palibe kupangira mwina, koma chachikulu chimene tikufuna kuyankhula nanu nkuti chipani cha UDF chili ndi mwayi waukulu, komanso tili nacho chikhulupiriro kuti chipani chimenechi ndi chimene chitenge boma chaka chino chifukwa Mulungu ali nacho limodzi. Zimveke bwino kwambiri limenezo. Chimene tikunenera zimenezi ndicho chiyani? Tikuyankhula zimenezi chifukwa chonena kuti ukamudziwa mdani wako umakhala mokonzeka. Ndiye mdani yonso nkumamudziwa iwe sunalowe naye banja ndikumadziwa kuti mkazi ndi hule. Ndi pamene ukhoza mkazi josapanga naye banja kusiyana ndikumudziwa uhulewo uli naye mkatikati mwa banja momwemo akhonza kukupweteka. Pamene mkazi pamene udzidziwa kuti mamuna uyu ndi mbava wakuba, pamenepo zili bwino ngati sunamange naye banja. Koma ngati wamanga naye banja uwona wakubwera apolisi ndi maunyolo pamenepo kudzatenga zonse za nyumba. Ndiye ukakhala ndi mwayi umamudziwa kuti ndi mbava wakuba, uyu ndi hule, munthu uja usanakwatirane naye. Ndiye iwe ngati wamudziwa choncho first time banja simunalowe, pamene umapanga alhamdulillah. Allah wandikomera mtima kuti chivumbulutsidwe chimenechi chisadandiwononge. Ngati munthu ali ndi matenda, ngati ndadzizonono dzindoko edzi mabomu, nkumuzindikira simunaonane naye kukayezetsa simudakumane, umapanga alhamdulillah. Allah wandiwombola nsanga bwezi pano ntagwa muchigwa cha imfa. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Ndi pamene tikunenetsa kuti UDF ndi chipani cha mwayi kwambiri. Chaka chino ndi chathu basi. Chaka chino ndi cha UDF basi. Chifukwa Mulungu waulula nsanga kuti kuli achina Aisha Mambo anthu ankhope ziwiri. Zimayi opanda manyazi, zimayi opanda manyazi, opanda zikomo. Koma zachita bwino kuti ku DPP kumene wapitako anthu akeso ndi opanda zikomo nda amodzi. Mbalame zofanana nthenga zimaulukira limodzi.
chimene tsopano chikuti niyasa kuti dzatchula mayi amenewa sikuti ndi mayi kuti tikuatchula chifukwa kuti kapena ndioneka bwino kapena ndioyera kapena ndiozuka kapena ndi afupi kapena ndionenepa chilichonse chimene munthu akhoza kunena kuti ine ndimatchuka chifukwa cha ichi ife sitikupangira zimenezo. Chimene tikuatchulira mayiwa nchakuti akufuna adzipusitsa azibambo. UDF afuna kumayipusitsa kuyitengera kuntoso nkhati maliro a njoka kundodo. Ife zimenezo sitingalole. Mayi Aisha Mambo, you must resign right now. Sikuti ziti tikungoyankhula ayi. Tilibe nanu ntchito ngati adakwanitsa kutuluka bingwa Mutharika ndikumanena kuti ndithana nayo UDF. Kuona ngati kuti UDF yakhoza kuyitetsa ndikuyilephera opita mmanda kuyisiya UDF ilipo. Anabwera Peter Mutharika kuyesetsa mundumu kuti athane na UDF wakalamba lero akulephera kuyenda UDF ilipo. Inu ndi ndani inu Aisha Mambo ndekuti chani? Akati Aisha Mambo ndekuti chiyani? Timba saje pa ndi mazira ake. Dr. Atupele Muluzi ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF. Nanga ili mwana kakhala ngati ndankhala kale mmene alili amayi Lilian Patelo bwezi mukuta sibwezi paka mukauza Atupele Muluzi wokuti adziyala nsalu inu mudzipondapo anthu oyipa mapanga bwanji. Aisha Mambo mwayiwala kuti UDF ndi imene inakuvoterani pamodzi ndiye musipi kuti mukhale uyu ujeni wachiwiri ku nyumba ya malamulo amene amati speaker of the parliament. Lelo kuisiya UDF kuyinyoza UDF kuyitukwana MCP ino Aisha Mambo kuyiwala zimenezo. Munthu osayamika, munthu otembereredwa. Zimenezo zimveke bwino kwambiri. Anthu ndakudabwa kuti kodi banja azimayi amene walibe manyazi kukulira mtauni chani koma ife amene takulira kumudzi. Timadziwa kuti mwana wa mkazi amene amayenda pakwawo palibawa azibambo ali ndi nkumachita manyazi kumazungulira serumo. Timadziwa kuti sanayambe kupanga dzibwenzi koma adzakayamba kupanga dzibwenzi mudzamona akudutsa pamwe paja pamene pala azibambo akuyenda bawo paja vwandu mbina yake toko mudzangoyamba kuti wajaza chele atandite uhule. Ndi zimenezo zimene zimachotsa anthu manyazi kwa ife amene takulira kumudzi. Izi zimveke bwino kwambiri. Ndi pamene ize kakanena kuti za uhule pita nazo uko za uhule zakozo. Chifukwa chimene akanenera zimenezo ankaona anthu alibe manyazi pakati pa amuna. Chifukwa anthu akhala akulira nthawi zonse iwe bwerera kumeneko pano pafika kuti UDF ife anyamata Eastern Region tikunenetsa kuti Aisha Mambo osampatsa voti sifuka siphungu wa UDF ameneyo. Apa umwayi wina umene yapeza UDF wa nambala 2. Anthu amenewa ndi amene anafufutitsa mavoti a Dr. Atupele Muluzi nthawi imene adayimira mu 2019 kuti asakhale phungu. Anthu ankhope ziwiri kwasankha ngati ma monitors anthu adzika koma omwewo akulumikizana ndi a DPP ndikumapatsa ndalama unena kuti adzisokoneza chipani cha UDF. Lero aonekera poyera UDF mukhoza kuwasunga anthu amene wachifukwa chani? Kapena muli limodzi? No man. Anthu amenewa akuyenera kuti tikamachita chisankho chachita ali out of UDF. Endi ndikwabwino kwambiri kwathamangitsa kuchipani kwa UDF ngati ujeni ameka atanena kuti sayima whatever kayayima koma sali mutikiti ya UDF. Get out, go away. Sitinga kunyengerere nolokukunyengerera ni komwe. It can't be. Right? Next. Tipite kwa Anedipoya. Koda Anedipoya. Nsonkhano otabwera kundilande, atabwera kudzakukutirana Dr. Atupele Muluzi mudapanga chani? Ayi. Noti kundilande. Anedipoya munayika pa Facebook pano kuti ine pujeni
game imene ndesingasewere nawo yonena kuti wina wakadzinena zokhuzana ndi kuti apanga zaochete za MCP pamene niyo mmadziwa kale kuti this is the propaganda imene adula mawu Alex Kalolo adula mawu iwo amanena kuti munthu kukavotera DPP ndiye kuti iweyo ukubetsa munthu amene mwakwiya mukavotera UDF palibe zochotsa boma nkukalipereka ku DPP koma mulipereke ku UDF komanso achakwera zimene anachita kuapangira Dr. Abakiri Muluzi tikuyenera kumulemekeza ife achewa timatha kulemekeza patadzabwera milandu yongwasemera ngati mmene anapangira DPP kwasemera Muluzi ife achakwera tidzateteza milandu yabodzayo osati yeniyeni milandu ya imene anawapangira Muluzi inali yabodza ndiye amanena kuti kungwaveka mulandu kuti munthu jangokhala omangidwa zimenezo sitidzachita achakwera tidzateteza. What's wrong with that statement? Ndiye anedi phoya mukavekere kunena kuti ayi game imene ine ndesingasewere na atopere Muluzi anapangitsa trophy ngati simukukonda kapena mukumuderera president wa UDF ngati kayambitseni dzipani dzanu mukakhale inu ya atsogolere mukuona ngati kupangitsa chipani zophweka anthu angati ayambitsati dzipani tawo tafera mgiya achina ndampinga njira timene tijatingakhale tipani toti tingapita ku achina kambaku wako akuti achina lasta chikomeni ungapangitse chipani gentlemen, to run the party is the very, very, very serious business. Chonsecho ndino achina nyauli kobili ziveke bwino kwambiri zimene munalemba pa tsamba lanu la Facebook zosonyeza kuti inuyo mukuivomereza propaganda ya DPP. That is nonsense. Zimveke bwino kwambiri zimenezo. Sitikunyengererani ngati mwatopa nacho chipani ngati mukudzimva kukula posa president wa chipanicho you must pack and go ndekuti niyo mmafuna akulu pitani ku DPP kwanuko sitingakunyengerereni chifukwa kumene kuli nkhalamba kumene gogo za magogo kuyambira George Chaponda nkhalamba kana Kamveka nkhalamba Jenny Asa nkhalamba Peter Mutharika nkhalamba gogo ja magogo sitikudziwa amene sali nkhalamba ni ndani ngati mmafuna kuti mudzalemekeza anthu chifukwa cha ukulu go to DPP. We don't care about that. Ajolo bala azimai kapena kuti munthu amene amakonda kuyendayenda muzising'anga nakhala munthu amapanga za ufiti korandero saopa amuna saopa sachita manyazi ngakhale ku mafumu ntchito zake nkuyenda m'manda basi ukatenga dzizimbo wo anthu kungwira masana uyo chiyani chimene chikuchitikirani kuti mpaka azimayi inu mufike ponena kuti muyalutse dziko chiyani chikuchitikirani konseko kufuna mpando anthu opikisana nawo akafuna kulumidwa mchiswe amangogwa phi atheratu ndi chani chimene mukupanga m'midzi mwanumu kufika pa nsonkhano kumachemerera dzipani dzina osamtchula Dr. Atupere Muluzi. Why? Aisha Mambo tafufuza koseku kungatala uko ayi kuvotera mundivotera ine koma mukafika pa president dziwani nokha zimene mungachite kumachita kuti dzana munauza anthu kuti chimanga chomwecho tivotera adadi pakasonkhano kanu kaja 3 months ago. Are you crazy? Ife tuzotengera kuntoso ngati maliro a njoka sitikufuna ngati maliro a galo pack and go chisanapange tichisankho tisadavote kuti niyo mudziwika kuti you are useless sikuti niyo mungapange contribute a lot ku UDF go komanso mudakakhala nzeru anakakhala kuti amene akulonjezana ndidzakawina ndidzakupatsani maudindo ndidzakawina dzakupatsani maudindo choyambirira maozo kuti achotse maojeni makandidate yawo kumaojeni constituency kwanuko pamene mulipo muli pa tikiti mukufunanso mulimbanenso ndi wa DPP yomwe mufunikanso mulimbane ndi wa UTM mufunikanso mulimbane ndi ngati iwo ali oti ndi ali nanu mbali imodzi afuna muwine
bwanji sakupangani sakuchotsa anthu awo kumauza DPP kumeneko kuti mmene mukupangira inu kuti voterani ine ku UDF president mukavotere amene mukudziwayo. Bwanji osakauza aphungu a DPP akumene kuti pangani resign mwauza anthu onse kuti a DPP akavotera Aisha Mambo kapena Joe Bala. Why sakupanga zimenezo? Mulibe nzeru pamene pakuoneka kuti chifukwa chake Chisilamu Mulungu adachikonda kwambiri kutiuza kuti azimayi so atsogoza ku mpando iyayi. Azimayi akuyenera azibwerera kunja. Chifukwa azimayi ndi anthu omvetsa chisoni, anthu olimba mitima, anthu opanda manyazi. After all, sidzanadzana ali zimene mwalandira ma 90 million chifukwa yonena kuti anthu adakupatsani vote mukutulukano kuti akukatsekera pa za parliament mukufuna mukhale mwakuti anakupatsani ma 90 million chifukwa yonena kuti munali pa ticket ya UDF aliyese phungu wake muchimodzimodzi kuchipani kwake munangakhala simunali phungu zidakakhala bwanji. Zimene zosathokoza kuti ndalama imene tikuinyambita chifukwa yonena kuti li pa ticket ya UDF. Ayi ndithu. Munkakatani pa ground a Joe Bala, munkakatani mbali ya kumanda a Joe Bala. Tinaona atu zipikicha uyo za usatana chifukwa chofuna mpando. Audio isatalike kwambiri, audio indiano muimve, mutuluke mupite ku chipani chimene mukuchifuna kuti inu mudziwe zonena kuti simungakule pali chipani. Inuyo muli ngati kunena kuti ndi size 1 inuyo simungalowe mu sapato ya size 20 mukunama inu. Chipani chija chidakhalapo adalephera apita mutalika abingwa mutalika UDF nkuilephera anathandiwo inu ndani inu. After all amene anayambitsa chipani cha DPP alipo achina Akweni, achina Mai Joyce Banda, akuma munyoza Dr. Bakeri Mulusi kujeni ku community uko kulilongwe akupangana zopangana anayambitsa chipani chija anayenda onse wadatotola onse simungapeze ku chipani kumene kucha. Inu mungakakhale ndani mungamange pala Akweni ndale zake zitizo. Pitani mulibe ntchito. Timalize nda Ishumaili Nkumba ndilandi kubwera bwana kumeneko zoyankhula zake kuti chani osanena osamulemekeza bwana president wa chipani wakuyendera kwanu kuti akupange promote anthu akuone. Ayi ineyo chifukwa chanena kuti ndimayenda ndi phungu ndimayenda ndi kansala wa independent ndifake sinimachula Dr. Tupere Mulusi. What a nonsense. Kansala yo wa independent alibe chipani angakulamulirewe munthu oti ndi MP uliso pa chipani pa ticket ya UDF ndi amene angakulamulirewe kuti musamachula president yanu. Ndengati wewe kufoka kwa kansala kuti munthu yo ndi shadow kansala sana khalepo kansala sali ku parliament iweyo kunena kuti amene adzikulamulira kuposa chipani. Ndekuti iweyo uli ndi leadership mutu mwakomo. Anthu inu nonse tikutchulane pamene pamwalandira ndalama ku DPP. Komanso UDF isamale kwambiri, isamapange ma meeting ndi anthu awa. Ndekuti tikufuna kuti ilephere. Anthu awa ofunika kuyambira lero ngati ali munaki chan osadzapanga nawonso meeting. Reshuffle them. Why? Chifukwa chonena kuti ndakazitapa akazitule anthu amenewa ampeni wa mphasa ampeni wa sengwa amene amayika kumphasa kuti amucheka Tupere Mulusi. Anthu oyipa osapanga nawo ma meeting azikapanga nawo ma meeting nkhalamba zawozo uko. Get out. You must pack and go. We don't have any time to share ideas with you. Go away. Anthu oyipa mapanga bwanji. Pitani kulikonse mukanene mukamuuze gogo anuyo pita la wanuyo kuti ulendo unatitulukira. Sitidziwaso kuti ma monitors ndi ndani, sitidziwaso kuti ndipo tikugwirani osatiso tikunyengererani. Tapanga system ina tidakudziwani kuti ndinu akazitapa akazitule sitingakhale nanu limodzi.
UDF ngati mukufuna kuti kunekiko mufuna kuti niyo zinthu zikuyendereni bwino, anthu awo osakhala nawo amene wa ma meetings. Ndidamva kuti Dr. Bakiri Muluzi nda patron uthenga ukupezeni. Sitikufuna kuti anthu amanga chinthu ena adzigumula, amanga nagumula. We don't want that system. Mapropaganda DPP sasiya mpaka kampeni atsekera koma zilibe ntchito, ife tili patsogolo ndi UDF. Kuli bwino timalize ndi mawu amene ndidamumva wina wolalika amene ankalalika zokhuzana ndi zakudawa comparative. Akuti padafika Yesu akuti kumuuza munthu kuti ngati ukuona kuti diso lako ndi limene likukuchimwitsa, kolowola ndi chani? Ulitulutsemo, uphulitse, utenge nsomali uphulitse disolo. Tadafusa bwanji ndi akuti Yesuyo adanena kuti nkwabwino ukakhale munthu wa diso limodzi nkulowa ku paradaizo kusiyana nkukhala ndi maso awiri koma kukalowa ku gahena. Ngati ndi mkono ukukulakwitsa ngati achinaisha mambo dula. Bwanji kuti nkwabwino ukalowa ku paradizo ndi mkono umodzi kusiyana kukalowa ku gahena ndi mikono iwiri. Mwendo ankatelo twachina Saidi Zambia akuti nkwabwino, akuti Yesu ati mulivesa amene amazitha m'Bible, akuti munthu wina anamuza kuti dula mwendo wako. Ndakuti bwanji akuti mese unane unapita kwa kuba mokupangitsa ndi mwendo kuthamanga kwambiri dula, chifukwa tsiku lina udzalephera kuthamanga, chifukwa yoti sungakwanitse kuthamanga sudzapita kwa kuba. Ndenziyenda ndi mwendo umodzi. Akuti yes, nkwabwino kuyenda ndi mwendo umodzi nkukalowa mparadizo kusiyana ndi kukhala ndi miyendo iwiri nkukalowa ku gahena. Mawu amene wakupita kwa zitsogolera a UDF mpaka apatroni. Ali mwima Eastern Region, mbambande ali mwima Eastern Region, mbambande pochikonda chipani cha UDF sabwerera mbuyo, tidzayendera limodzi mpaka na mpakana. Atupere Muluzi oye. Awite jenope Aisha mambo twazale jatupele chiyiwite nope. Ane dipoya chalile kwene tukuti wazale jatupele yawite jenope. Oh yawite jenope nambo chalile maicholo bala nombe nao cha zala jatupele yawite jenope. Ajolo bala twazale jatupele yawite jenope. Lile anankumba zalile kwene yawite jenope. Yawite jenope. Apoya chalile kwene yawite jenope. Anyamata apa town.